Iko chini tini diboro mui hinkai mo bai tam chanai. Iko mo sabole chanai. Tak bwswlwi khibi swnam gana kho. Tabuk ang mai chagana mui wngkha tini nokno phunukha khaklwbo bai mangso bak bahan ta. Khaklwbo kwchak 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 wngkha, khaklwbo kuphur bai bak bahan belai no tubu hai de chagana kho tabuk. Ja, hei. Ponchok bono kaisa ko sari salthang tongkha. Hei. Ja, ai biya habo ke line mathe. Oro khe koita tong bangka. Oi kepsi kuri khe bwsa. Kharchirai, iko kharchirai. Yang bo buma bwsa iko. Yang bo buma bwsa, mo charta no buma bwsa. Khumna han ba tokha. Koro ba tokha. Naithotok khe ba tokha. Nokha o pura takha naithokmani. Iko tal watwi phai mane tamnani room dur dur tokha ta iko. Poriskar wngmani tokha tamnani nokha se bulu bulu hwchwngwi. Sadigi no kosom wngjak asa. First phaijak mano tini chini ani samani guys. Pura watwi phaina phaijak aswk to bangya bangya phano to pini pini phano ta. Ni suka watwi sapung no. Yang khe odin samani mong bani ali sanani watwi phaina phaiya aboni ta khe ba bari bwswk phaina phaikha. Aswk bangya bang khe kochok kha phiya bang bangliya ba kochokliya ta. Bongni tak chobwi gana bwktam nok hamya soi khe. Guys, tabuk no 15 hinwi so paio. Haphang tongkhu ani chintu mikungo adar bai bai tong. Kolom sugo watwi phai phai phano bwswk kolom tong soi ya. Tabuk chintu mikungo adar bai kolom gra. Ukno thanda sikka watwi tana nobar hai khe. Thanda wngkha. Iko. Tesla dibo kok. So guys, tabuk khe ang achuk achuk tam khe tong no phunukgani do. Iko, iko. Ani ma khe tam phuna takhon thuya kho bai ko. Ri rok khiklai phano tam rok wng tongo hani. Iko, clip sok se kangoni. Bo clip phunukla. Kodi khepti bani kotor khai. Kapha je thuna siya ko borok. Tabuk bo TV nai tong pho tai ko. TV nai twi twi yang kisa. Phone video khaina rwgwna. Thaisung aswk aswk khe TV nai tong. Hai, phung kaham jotono no haino hai lamsogo tini ni ani kwtal video o. Ei kwtal koita bai logo nukha semnano. Dati no kho, mai khe ta chaya kho, mwkhang khong twi paikha. Mwkhang tukang twi paikha bo, sorry, mwkhang rok tabuk no sui paio. Hwnkhe moi khachino gangla moi song naio, ma song nai tong ta. Hwnkhe tini rega paina sama ta haba tini thanglaiya ta, papai khe papai ya, bachi phaiya no, bachi phaikhe thangnani mai khe ta chaya kho, mai chaya khonoi thana hinte hinte tabuk 7ta 5 na, 7ta 5 hwnkhe 8ta rok thangano mai twi chai hinte mago khai nokhola se bini baba bai sogwi japka. Nokno ang saya da ali sani hinwi yakha watwi kwrwi samle ne ba ma watwi watwi khe wansukha tabuk khai. Haphano sa rikha. Bari paikha takle bosoni. Tabuk aphuru phuina phuru khe buting naidi ta sida asa buchka hakano hakano asa bulap bulap singano bulap bulap abo nokni phui phuru phunukgano do naidi no abo bahai o. Sida kosto khai singano abo taklai chini wali bisra o ba chini nok tola ni o wngo tamsi kamo. Maisui, maisui. Maisui ni bwlai, maisui sarjak hinkhe o agriculture ni hoite hinkhe aboni bagwi no aro yakhai chini nok tola hinkhe ali bisra haikhe ha kaya ta aswk proti bosor no chwng oro mang khaio hinkhe taklai khe tak o somoi mai bono somoi khe no borok agriculture ni hoite borok bo o siping maisui sanai hin sopai khe borok wng sina sa aro ma khailiya ta hinkhe taklai khe kheta oro se hinkhe ba o jaga hinkhe tongo bwla tamhinani ha kao. Abo baga saimaya ta bwtwi bongna phuru phuru phiya onek kosto wngnai. So nai tongdi norok ani tini video no paithak jora. Ang tini sal bai khe tam tam khai, tam tam khai nokno bebak no phunukgano, nai tongdi video no paithak jora. 13 din no ta. Adin to khaijak. Bo jaga obo. Rehe rehe khe mereng mano ta. Kwchak bai. Hai khe hai barang na ta. Bedek badak thaichuk ka. Tabuk no sobai guys, regani. Eko magon magon ningki tongmani. Batak chanai. Borok eko no hadi aswk jai eko. Chana bagwi. Kolom sukha guys, lele bai eko bai ma sinai. Kolom sukha guys, nana bukung rok. Maron sukha. Chini dol ni tei bwrwi rok phaiya kho, chwng bachi bachi phaijak kunu borok khai. Baisa nokha habo realize tongkha ek panda. Ate chwng khe nokha phaikha bachi bai. Bo khe tongkho tei bachi mangnwi, nanu masa, nanu mangnwi. Tongkho tei charjon aro. Kolom sukha. Current bo kwrwi leng sukha. Tini khe lekha kaam bo paima di hwnwi mahajon khuchi khai mane phuti khai rwo ta bagwi. Phailaiya kho borok khai. Tabuk ekta bai tongkha tini lep le sukha. Lene bai akma malai ni olo. Tabuk khe horni mai chakha eko som tongnani already no. Tok bahan no khakulo songjak hwnkhe tei eko tok bahan tei mungsa khe tongo. Diboni khakulo bai a diboro bai eko khakulo khakulo. Tabuk khe horni mai chabaikha, akhon bai khe ba khe ba. Jotono no hor kaham, mai chabaikha kisa kisa TV nai tongo. Hwnkhe teisa malaina kwtal video to guys, norok ani video no please subscribe rok khaibaidi, like tei comment share khaina ta pokdi. Jotono no hor kaham. Tata, bye bye.